De Lima esta mañana. Un Rolls-Royce Gustav que viene al nido. El propietario refleja. Al conducir por la autopista, el amortiguador explotó repentinamente. Consulta la tienda 4S. Se dice que el amortiguador de aire está roto. No se puede reparar, solo se puede reemplazar. Oferta $12.000. Afortunadamente, me enteré en boca de un amigo. Aquí podemos reparar profesionalmente los amortiguadores. Así que inmediatamente, contáctame debajo del video. A continuación, veamos cómo estoy. Mantenimiento profesional de vuelta. El maestro usará equipos profesionales para deducir. Después de la finalización de la deducción, luego comenzó a instalar amortiguadores. Si ya has visto aquí, es mejor hacer una pequeña colección de amor. Muchas gracias. ¿Elegirías un mantenimiento así? El área de comentarios discute.